ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយស្វាគមន៍មកកាន់ Sreytouch Channel ថ្ងៃនេះយើងខ្ញុំមានមុខម្ហូបមួយមុខទៀតហើយចង់ចែកចាយជូនបងប្អូនគឺរបៀបធ្វើស៊ីយ៉យើងគឺឆ្អិនរួចរាល់ហើយចាចំពោះគ្រឿងផ្សំហ្នឹងខ្ញុំបានការច្នៃខ្លួនខ្ញុំណាហើយបន្តិចទៀតនេះសូមបងប្អូនមកតាមដានតើខ្ញុំដាក់អ្វីខ្លះគ្រឿងផ្សំរបស់នាងខ្ញុំដែលអាចធ្វើឲ្យស៊ីយ៉ហ្នឹងមានជាតិឈ្ងុយឆ្ងាញ់ហើយនឹងមកតាមដាននៅរបៀបធ្វើជាមួយនឹងនាងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាចា៎ Hello everyone and welcome to Sreytouch Channel. Today I wish to share with you again how to make delicious spring roll. With my spring roll, I came up with different ideas and unique for the filling, and it makes the spring roll taste so delicious. So let us come along to see what kind of ingredient do I have that makes the spring roll tasty and so crunchy, and also see how we wrap it together. គ្រឿងផ្សំរបស់យើងគឺយើងមានសាច់មាន់ចិញ្ច្រាំ300 ក្រាម សណ្តែកប្តុក150 ក្រាម ល្ពៅនិងការ៉ុត150 ក្រាម ត្រាវ150 ក្រាម ដំឡូងបារាំង150 ក្រាម ត្រចៀកកដាវឬក៏ស្មៅសមុទ្រ15 ក្រាម ខ្ទឹមបារាំង150 ក្រាម តាំងហ៊ុន30 ក្រាម ទឹកស្អុយ1 ស្លាបព្រាបាយ ស្ករស2 ស្លាបព្រាកាហ្វេ ស៊ុបខ្នុរឬក៏ម្សៅបន្លែ2 ស្លាបព្រាកាហ្វេ ម្រេចខ្មៅ1 ស្លាបព្រាកាហ្វេ ពងមាន់1 ស្លឹកខ្ទឹម2 ស្លាបព្រាបាយ ហើយនឹងសម្បកស៊ីយ៉ចា Our ingredients we have 300 gram of minced chicken, 150 gram of bean sprout, 150 gram of pumpkin and carrot, 100 grams of cherry, 150 gram of potato, 15 grams of black fungus, 150 grams of onion, 30 grams of vermicelli, 1 teaspoon of soy sauce, 2 tablespoons of sugar, 2 tablespoons of chicken stock or vegetable stock, 1 teaspoon of black pepper, 1 egg, 2 teaspoons of chopped spring onion. ឥឡូវនេះខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បង្ហាញបងប្អូនថារបៀបខ្ញុំហាន់បន្លែហើយនឹងគ្រឿងផ្សំរបស់យើងហ្នឹងណាត្រចៀកកដោអីក៏ខ្ញុំត្រាំហើយដែរហើយនឹងតាំងហ៊ុនសាច់ច្រាំសណ្តែកប្តុកខ្លួនឯងល្ពៅការ៉ុតត្រាវអីខ្ញុំហាន់រួចហើយណាចាដលងអីបានហ្នឹងចា Now I just want to show you all the ingredient has been prepared. Okay, the bean sprout I grown myself, and pumpkin, carrot, taro is already chopped and sliced, and potato and fungus is already soaked overnight, and the same as the vermicelli, and the onion already chopped and spring onion already chopped. So let ហ្នឹងយើងមកចាប់ផ្ដើមលាយស្នូលស៊ីយ៉យើងណា Now let us start mixing our spring roll filling. Okay, ដំបូងឡើងនេះយើងត្រូវចាក់បន្លែអស់ហើយណាចា We have to put all the vegetable in. Okay, taro, ដំឡូងការ៉ុតហើយនឹងល្ពៅ bean sprout, ជាកដាឬក៏ seaweed or black fungus, អាញៀន ខ្ទឹមបារាំង តាំងហ៊ុន vermicelli ទៅពេលដាក់ហើយយើង mix វាណា After you put together you just make it together. Okay, and later on you put meat ដាក់សាច់ចូលណាចា For the vegetarian people you don't have to put meat. Okay, just plain vegetable, it's still nice. ចំពោះបងប្អូនអត់ញ៉ាំសាច់មិនបាច់ដាក់សាច់ក៏បានដែរចាក៏ឆ្ងាញ់ដែរ After you put the meat, you just mix it a little bit
nhưng còn là chỉ bỏ viên tích tích chân á chá hayยังจับกระดามดักเครื่องซ้อมเยอะจ้ะ later on we start to put the ingredient in chicken stock or vegetable stock soy sauce ទឹកស្អ៊ីវ sugar ស្ករស last but not least black pepper ម្រេចចាbây giờយើងច្បល់វាទៅណាចា later on you mix well together ដល់ពេលយើងលាយគ្រឿងផ្សំហើយយើងដាក់លឹកខ្ទឹមចូល after you mix well with the veggie you put the spring onion in លឹកខ្ទឹមណាចាដាក់ចូលទៅហើយយើងបានយើងច្បល់មើលទៅគួរឆ្ងាញ់ណាចាឥឡូវហ្នឹងយើងអាចភ្លក់ណាយើងដាក់លភាទៅចូលក្នុង microwave ទៅយើងអាចភ្លក់បានតើយើងចង់បានរសជាតិនឹងរបៀបម៉េចចា For our you can put 1 teaspoon in the microwave and test it according to your liking ចំពោះសាយ៉របស់យើងណាអា pastry ហ្នឹងសបកវាណាមានពីទំហំ2ចាមានអាធំមានអាតូចថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រើអាធំ For our spring roll pastry we have 2 sizes we have big and small so today I use the big one ឥឡូវហ្នឹងយើងចាប់ផ្ដើម mix ជាមួយនឹងនាងខ្ញុំទាំងអស់គ្នា Let us start wrapping the spring roll First of all you have to have egg you just take the yolk okay បង្គាហ្នឹងយើងយកតែ snow កដាលហ្នឹងណាយើងយកវាសម្រាប់មកយើងបិទមុខវាណាពេលយើងរុំវាហើយយើងបិទវាឲ្យជាប់ចា The egg yolk is for like a glue you just glue the pastry stick together so when you fry it doesn't split up okay យើងលាបវាដើម្បីឲ្យវាជាប់ចាegg yolk ហ្នឹងពងមាន់ហ្នឹងយើងត្រូវវាយវាឲ្យម៉ត់តិចណាសំណុកយើងយកវាមកលាបចាអូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមវិញណា Now let us begin ចំពោះសាយ៉នេះអត់ពិបាកទេចាហ្នឹងហើយយើងគ្រាន់តែដាក់វាប្រឆិតអញ្ចឹងណាមិនឃើញស្អាត Yeah for the rolling the spring roll is not difficult you just watch me closely you should be fine okay if the size of the spring roll ចំពោះទំហំសាយ៉ហ្នឹងណាធំឬក៏តូច large or small គឺពឹងផ្អែកទៅលើ snow ដែលបងប្អូនដាក់ណា it depends on the how you put the filling in okay so to make it look really nice and neat you make sure that you trying to put the filling the same quantity yeah and the same length យើងដាក់ធ្វើម៉េចឲ្យបានដូចថាស្តៀងគ្នាដល់ពេលយើងចៀនទៅមើលទៅឃើញដូចស្រោបគ្នាស្អាតណាចាអញ្ចឹងឲ្យយើងមូលទៅOkay, wrap it like this, fold forward. ហើយយកពងទានេះមកដាក់ផ្ដិតមក Yeah, put the egg at this end to stick it together. So when you fried it, it doesn't split up, okay? ឥឡូវហ្នឹងសាយ៉យើងហ្នឹងខ្ញុំបានធ្វើរួចរាល់ហើយចាហើយខ្ញុំព្យាយាមធ្វើវាឲ្យដូចថាទំហំហ្នឹងស្តៀងគ្នាចាឃើញទេបងប្អូនមើលទៅគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ណាចា Now I finish rolling our spring rolls. I just want to show you the sizes of my spring roll. You can see that they're all very similar sizes and it look very neat and tidy. ឥឡូវហ្នឹងយើងចាប់ផ្ដើមមកចៀនសាយ៉យើងណា Let us begin to fry our spring roll. Yeah, first of all you have to turn on the high heat. Okay, ដាក់ភ្លើងឲ្យខ្លាំងណាហើយយើងត្រូវមានកញ្ឆេងហើយនឹងដាក់វាស្មោះហ្នឹងហើយមានសង់សម្រាប់ចាប់វា You have to prepare you know what to put the spring roll after it's cooked so you have colander and you have paper towel and then you have the song okay to turn the spring roll around ចំពោះខ្លាញ់ណាបងប្អូនដាក់ខ្ទះហ្នឹងយ៉ាងហោចណាស់ក៏បានពាក់កណ្ដាលដែរណាហ្នឹងហើយ for the cooking oil make sure that you put at least half in pan okay ឥឡូវហ្នឹងយើងអាចធ្វើតេស្តខ្លាញ់យើងណាតើក្តៅឬក៏អត់ Now you can test the oil whether it's hot enough to put the spring roll in
by using the one spring roll, you just dip into the oil, okay? When you dip into the oil, when it see the bubble, that means it's good enough, it's hot enough to put the spring roll in. ពេលយើងធ្វើទេយើងយក spring roll មួយមកយើងហូរវាអញ្ចឹងទៅដាក់ចូលក្នុងខ្លាញ់ណាហើយបើឃើញពុះដូចថាដាក់ទៅពុះគៀនហ្នឹងបានន័យថាវាល្មមដាក់ឲ្យចាក្តៅល្មមណាឥឡូវយើងអាចដាក់ចូលហើយចា spring roll ហ្នឹងយើងរៀបដាក់ចូលទៅណាចា yeah just put the spring roll in okay okay and then use the song យកគៀបនេះណាយើងល្បីវាទៅកុំឲ្យវាខ្លោចចា you keep using the song to toss and turn the spring roll around so ចំពោះសាយ៉ជៀននេះខ្ញុំបានធ្វើញ៉ាំច្រើនដងហើយចាគឺរូបមន្តរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺថាឆ្ងាញ់ខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងធ្វើញ៉ាំទាំងអស់គ្នាចាតាមរូបមន្តរបស់នាងខ្ញុំឃើញថាសាយ៉យើងហ្នឹងជិតឆ្អិនហើយណា you can see that our spring roll is almost cooked for this fried spring roll I already did many times with my recipe it's so yummy so I hope that you will cook it for your family and your loved one and you see how I turn it around yeah, using the song យើងturn ហ្នឹងដើម្បីរបស់វាហ្នឹងចាឲ្យវាឆ្អិនស្មើ you keep doing it to make it cook evenly okay សាយ៉យើងគឺឆ្អិនរួចរាល់ហើយចា our spring roll is already cooked បងប្អូនចូលចិត្តវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំសូមកុំភ្លេចចូលទៅក្នុង YouTube channel របស់នាងខ្ញុំហើយជួយ subscribe ឲ្យនាងខ្ញុំម្នាក់មួយផងចាហើយបើបងប្អូន share វីដេអូរបស់ខ្ញុំដែរនោះបងប្អូនអាចដទៃទៀតអាចដឹងពីរបៀបធ្វើដ៏ឆ្ងាញ់របស់នាងខ្ញុំដែរចា Our spring roll is already cooked so if you like my video please go into my YouTube channel and help me to subscribe and if you share my video also the other people will know my yummy recipe and they can enjoy together ហើយសាយ៉នោះយើងអាចញ៉ាំជាមួយទឹកម្ទេសផ្អែមណាហើយនឹងញ៉ាំជាមួយបាញ់ហយបាញ់ស៊ុងកាទៀវនិយាយចំទៅបានច្រើនណាឬមកក៏យើងខ្ទាប់ញ៉ាំជាមួយបន្លែចាគេមានរសជាតិឆ្ងាញ់ស្រួយហើយមានរសជាតិដូចថាញ៉ាំហើយចង់ញ៉ាំទៀតណាចាព្រោះមុនរបស់ខ្ញុំគឺឆ្ងាញ់សូមបងប្អូនកុំភ្លេចធ្វើញ៉ាំទាំងអស់គ្នាចា Our spring roll you can eat with in different ways this one you can eat with sweet chili sauce and you can eat with all types of noodles or you can also dip it with the vegetable and sweet and sour sauce yeah it looks yummy and it tastes really great so I hope that everyone will do it with my recipe because it's really yummy and I បងប្អូនចូលចិត្តវីដេអូរបស់ខ្ញុំកុំភ្លេចចូលទៅក្នុង YouTube channel របស់ខ្ញុំចុច subscribe ឲ្យនាងខ្ញុំផងចាខ្ញុំម្នាក់មួយផងចាហើយកុំភ្លេចជួយ share និង like វីដេអូខ្ញុំផងឲ្យបងប្អូនដទៃទៀតអាចដឹងពី recipe របស់ខ្ញុំដ៏ឆ្ងាញ់នេះផងដែរចា If you like my video please go to my YouTube channel Sreytouch and then you can help me to subscribe okay and please share my video also then others can experience this yummy recipe of mine as well ដល់ពេលវេលាខ្ញុំលាបងប្អូនទាំងអស់សិនហើយចាំជួបគ្នាម្ដងទៀតនៅតាមវីដេអូក្រោយទៀតចា It's time for me to say goodbye to everyone and I will see you again in my next video okay ជម្រាបលា Bye bye បងប្អូនទាំងអស់គ្នា